Tugot, ti napalabas. Tinapalabas, kinuna ni Doña Dolores kanilindon, ama aramid naman ang tikayat na. Gapo ta da relasyon da ni Mr. Fortesa. Kinunamat ni Lindon nga agraraman ni Doña Dolores. Nakuna na pa'y, asaan nga agbalin ti plano ng aramiden. Iti dayta gundaway, pinalagan ni Mr. Fortesa ni Lindon. Ano di na maaramid ti mang patay ka ni Ruben. Ket awan ti ipatawid na asanikwa. Nasakit tinakam ni Lindon kadagiti imbagbaga ti amana. Iti sabali a bangir, nagtagtagainap ni Bakit Ansing, kabayatan ti panagdalya sa daken ni Diana. Mas daw pailang ti balasang, kadagiti tigtignay ti ikit na. Kabayatan na, agrangranget dalindon, Ken Ruben. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Tugot! Ti napalabas! Kalbito mo ti paltog mo, Lindon. Amangan numaunaan ka. Anya? Anya pa'y later aramidem. Iputok mo ti paltog mo. Matay kan, Ruben! Daytoy bat! Agpadata-ada, please, tama na, Lindon. Ayop ka, Ruben! Di nakawagan iti ayop, Lindon. Tas ikaw ti ayop. Managing bubukod ka. Tinadaal mo ti biyagmi ka ni Diana. Inaramid ko lang ti rumbang. Anya, rumbang ka di tinaramid mo, akayat nakapatayan. Tapdulag mabukunam ni Diana. Agpada ta nga agayat kini Diana, Ruben. Isulaan ti babae nga inayat ko. Anya, Mapabasol na ka di. No agayatak met kan kwa na. Ignas, apay adi mo garawan ti kanam. Itay pa'y asang sangom ti makan. Anyaya ti pampanunutem, Ignas. May salati na kay turungan ti matam. Wen ngagpaiso, Tata Ignas. Apay ka di. Pasensya kayon. Bimara ti riknak. Nalabit ang nagpangato ti presyon ti daram, Ignas. Ingag pachikapi ti doktor. Sa anak a high blood, Ansing. Kalahat lang amin a bimara ti riknak. Diyak amuno apay. Ikang ka iti inumam adanom. Mabitlaang. Adto'y tinarami is adanom. Uminom ka. Tapno maginawa ang tariknam. Agyaman Axelia. Kat, kumusta tirik namon? Saan na nagbaliw, Ansing? At dalakit di saan anasaya at amapaspasamak. Mo gusto am kadya talaga tagnaed dito'y safe house? Dolores? Magusto ak launay, honey. Mabalin ka di. Awagan nakmatan iti, honey. Sige, no day tati kayat mo. Honey? Di mo liplipatan day tangayawag kanyak, honey. Sure, honey. Honey? Ada ka di bagam kanyak? Ada, honey. Sapay la kuma, tadinak paayan iti kayat ko. Ala, ibagamon kanyak, ti kayat mo nga ibaga. Kayat ko tinginginaan nga alahas. Mabalin ka di nga igatangan na. Day tabat lagayam, ti ibagam kanyak. Kabailan ka nga gatangan nga oray nang inaglas iti alahas. Oh, talaga, honey. Talaga, honey. Itamat lang, ipay ko, ti kalkali ka gumam nga alahas. Sa anak apaatiw ken ka, Ruben. Ilaban ko ti panagayat ko kini Diana. Anya, Nasakit tinakam ko idisikat ti pakikalaysaan na. iso akayat nak apalikidar ka dagiti kriminal. Kasta ka di, Lindon. Juan, Ruben. Kayat kaidi apalikidar.
Ngem saan la asyak tinagplano amatay ka. Anyat kaya't mo asawan. Sino pa iti kaduam amang palikidar kanya? Ni Doña Dolores nga ina ni Diana. Aniya? Kayat ni Doña Dolores nga ipaasawa kanyak ni Diana. Tapno ad-dapay abumaknang. Aniya? Ngam di na kayat ni Diana. Iso ang nagaramid kami iti pamuspusan kini Doña Dolores. Tapno mapukaw ka lang iti biyag ni Diana. Kasta gayam tinaramid niya. Nagkibaltang ti amin. Idi maamuan mi asibibiyag kagayam. Ni Doña Dolores ti ad-addaan nagplano iti ipapatay mo. Agsasaw ka kaditi pudno, Lindon. Juan, Ruben. Saan ka abasta agtalag kini Doña Dolores? Kwartala ang tikayat na. Amangan no pagaramidan na iti dakas ti mismo nga anak na. Anyat kaya't mo asawan. At addapay itan ang nagbalin anatangsit ni Doña Dolores. Gaputan na addaan da iti relasyon kini papak. Kaya't mo asawan. Sibmang peten ti amam. Juan, adda plano nga aramiden ni Doña Dolores kontra kini Diana. Tapno saan ang maibutaktak ti palimad. Anya day ta palimad, Lindon. Awan metla ti serbina no ibagakpay kan kati amin. Gaputa itamot lang. Gibusan tan ti amin. May salakadata ti agbyag. Kastagayam tinapasamak, General. Wen, Mr. Fortesa. No sana dimteng dagiti pulis. May sakada kami kani Ignacio tinatay. Napukawen ti panagbuteng ko kini Ignas, General. Adadapay kiti na maragsakan ak iti mapaspasama kita. Amom no apay. Apay, Mr. Fortesa. Gapota mismo akaanakan na timang patay kan kuana. Kastagayam ti plano nga ramiden. Saan ka di akas tamat at talaga ti plano, General? Manipod na amuak apod no akabsat gayam ni Lindon ni Ruben. Nabukilan day ta plano. Agpipinatay dagiti agkakapagyan. Mayat day ta napanunot mo, Mr. Fortesa. Urayan talangan no asino kadakwa dati umuna mapasang. Paglabanan ta dagiti agkabsat. Kan ibaon kumat ni Lindon amang patay, iti mismo nga ulitag na. Baybayan nyo pa'y langag may sa ni Ignas, Celia, Diana. Das ka na maawatan tayo tirik nana. Ante Ansing, agpada kami lakan ni Tata Ignas amadantanagan. May papan kan ni Ruben. Senyorita, patsyak ang maurnos tumatlaang ti amin. Saan nga agnanayon ang nakakapot kada tayo ti panagdanag? Gusto ka, Celia. Patib ka rin tayo lang tirik na tayo. Tapno sana madadaal ti ulo tayo. Ha? Madadaal ngamin ti limbong ti ulo tayo. No kanayon tayo ngagpanuno ti timadi. Manang Ansing. Diana, Celia, dayto iti tandaanan yu. Dumteng tulat ta ti panawin, amawatan nyo ti bagbagak. Saan mo't ngagnanayo na marigrigatan kayo? Ante Ansing, Nangrunagan ka, Diana. No ti pampanunutem ket mabawi ti kinabaknang yu kanilindon. Narigatin na mapasamak dayta. anya ti kayat mo asawan. Adda talaga dagiti mapukaw saan na may subli. Adda mo't dagiti mapukaw nga agsubli. Ket amangan no adupay ti kasukat na. Naunag ti kayat mo nga ibaga, Ante Ansing. Iniino ta maamuam to ti amin. Gaputa nagtaod kay tinasingpet a pamilya, Diana. Kasarsarita ni Diana ni Ignas.
Kasla makitkitak ti ugali day di Roberto akasinsin ko. Manang nga asi, kana muna ti tumulong. Nagasa ti kasinsin ko, tanada ni tinasingpet nga anak. Jak baybayan ti kaanakak. Suportaran ken tulunga kiti anyaman nga ramiden na. Manang Ansing, Si kamot gayam, Celia. itay mo payakit kitaan da ignas kan Diana nga agsarsarita. Wan nga rod, Celia. Kitkitak lang ti kanakak. Nagbanaga nariribok ti biyag na. Gapuy ti inana. Manang, Manipod na ikamang kada kami ni Dolores. Sana nagbali na nasaya at ti biyag day di Roberto. ha? Ngumno pa'y kasta. Nasirib ti kasinsin ko. Kaslamunan ti mapasamak ken kuana. Anya ti kayat mo asawan, Manang? Nasirmatan day di Roberto ti mapasamak ken kuana. Oray kasano ti anad na. Tinukawan latta ti uleg nga asawa na. Manang, Tilaang may bagak. At dagururay na pinta sa gasat ni Diana. Saan ko paya mabalin nga ibaga ita? Kaputan na waya pala ni Dolores nga agdakiwas. Amangan numadadaal lang ti plano. Jak pa'y lakayat ti agawid anti ansing. Ay kat, adalataken ka, Diana. Mangnamnama ak nga agawid dito'y ni Ruben. Kayat ko ang makita. Maawatan ka, Diana. Uray ni Tata Ignas. Saan mo ta na makaid na? Gaputaawanan ti damag na ni Ruben. Kaslapudpud nun nga anak ti pangibilbilangan ni Ignas ken ni Ruben. Kastauna yun ti panagdanag na. When auntie, nabayag a panawan na nakadanana ni Ruben. Iso nga imbilang nan nga anak. Ay, Diana. Di, agluwa ka meten, Diana. Apay akas to'y ti mapaspasamag, auntie. Tsaka mo na pagpatinggaan ti amin. At nga tapay namnama ang makadenak ti lalaki nga ay ayatag. Ay na, di ka mapukawan ni tinamnama, Diana. Ada si ti Diyos. Patya ka maurnos tumitlaeng ti amin. Di naktalikodan, Ruben. Patayan ka nga uray nakatalikod ka. Aramidem ti kayat mo, Lindon. Patayin nak, no iso ti pagayatam. Aniya? Nalpasan ti saritaan ta. Balin ka na panawan. Apay adi naklabanan. Kunak man no kayat nakmet apatayan. Panawan kan. Nakapaturungan ti paltog ko ken ka, Ruben. May sapay nga addang mo. Matay kan. Lindon, daytoy ti tandaanam. Nagbalin ka lang nga instrumento nang iti managdakdakas. Ha? Nagpailuyos ka lang iti marikriknam. Oh. Sige, panawan kan. Apay ajak makalbit ti gatilyo ti paltog ko. Kasla damang laplapat kanya ka. Kaya't ko apatayin day tataw. Hanggang apay ajak maaramid. Apay akas to'y dirignak. Italaang ang nagpaot kami ang nagsarita kini Ruben. Planok apatayan. Ngam apay ajak na aramid apaltugan idi nagtalikod. Anya ti kayat asawan da ito'y. Kasla mabasa na ti adda iti panunot ko. Ano may sakada kami ti matay. Sigurado nga agladingit ni Diana. Kaputad di na kayat tiriribok. Oh, anya da ito'y ang mapaspasamak. Hel! Mariribu ka na! Anya ti aramidak! Apay nga dadonor mo asimangpet, Lindon.
Naglaban kami kini Ruben, Papa. Aniya, Nadaplisan iti balat ti takyag ko. Kastamat ang nadaplisan ti takyag ni Ruben. kayat mo asawan. Si bibiyag pa'y ni Ruben. Saan ka di ngayon bagagan ka, apatayin mo tayo tsaya tao? Jak na aramid, Papa. Muno! May saka na pagklan ang muno! Apay at di mo pala pinatay tayo tao. Jak kabaalan apatayan ti tao ang nakatalikod. Aniya? Ti kayat ko. Patas ti laban. Maibilang apa nagtraidor ti panangpaltog iti tao ang nakatalikod. Kasanon no sikat ti pinaltugan na? Di namat la maaramid dayta. Gapotag pada kami iti prinsipyo iti pannakilaban. Prinsipyo? Kunam? Wen, Papa. Nagbaliw ti desisyon ko. Nasken alumabanak iti patas. Bidot dayto a prinsipyo! Apay Lindon! Nagbaliwen ti ugalim? Ang mga no ti bagbagam a prinsipyom, ti mangpatay kan ka! Saan kagayam ang mapagnamnamaan? Bah! Piman kamat, Linton. Nakabil na kamanan ti amam. Adaywanak Doña Dolores. Nung ay jak kayat ti umadayo. Adda maaramitam. Di nakpagpungtutan. Uray agpungtot ka. Di nakmatlamad ang ran. Gapotadakas kamanan ken ni papam no aramidam dayta. Pudnumot gayam jay imbagbagam idi ken ni Diana. May papan ken ni papam. Ha? Naistorya matla kanyak ni Diana. Dagiti imbagbagam idi kan kuana. May papan iti panangdangdangran ni papam kan ka. Idi ubing ka. Saan ka gayam nga agululpod, Linton? Piman kamat. Itala makitak tilangam, akasla nakakasi. Doña Dolores. Saan kan akas itisikod? Ama aramid mo amin, akayat mo. Padasam ita, tiaglakam itisam. At dantupay panagkita mi kini Ruben. San amay may sa tigundaway. Adyak mat maawatan. No apay adyak maaramid apaltugan idi nagtalikod. Kayat ko asangon-sangot ti panagrangit mi. Kas iti naibaga ko iti kalabas. Kayat kung agduelo kami, kan patas ti laban. Nalaingag paliiw ni Ruben. Kalaat-latan anag parang, kat pinaltugan na ti pilid tilugan ko. Ngem siguradwak nga iti sumaruno a panagkita mi. Napimpintas pa'y alaban, ti mapasamak. Anya ti agururay agasat da Ruben, Ken Lindon. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, Ken itimot direksyon, Virgie Paclay. Musika, Ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center,
iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.